Agus fáilte ras faoig fís an nua an seo arráise go min beagnaí Timeguessr a rís nuor mé cínta riomh an os an dearnach a chur amach. Is am dá méid simig daoine ar rud agus ile seo ach bhí lá daoine deaghalóm agus dúirt si dóas is even linn é seo agus tá ag buint takeimh so dúirt mé déanú mé ceann eile. So bhí mé gimmert cúpla ór idir an os an dearnach agus inis agus thug mé fao deara. An scór ar mhór mé tro an 9,000 tá sé an deacra dumsa réon ó son an scór sin áil ar ríist. Mar nus an bhí cúpla gas ionach agam agus bhí beagnaí bhí an tá orm ré le rud nó ó sa céad cluthe orintanta bíonn sé agus de an ná bíonn sé bhhaid níos deacra ná na boutaí agus na pitreirí a bhí agin. Ag an am sin ach an ggóil atá agam nó an aim atá agam ná 4,000 pointe óhaintseach. Ní ceapan go mhaid mé ná éis sin dhéanamh san níos an seo ag déanú mé iirecht ar éanamh. So, tá sóimid an céad ceann de cúna ní bhaid siad ró deacra. Agus leis an ceann seo ní bhaid an áitró deacra ar éanos mar an dabhas well ceapan táid I Venice. Nacha mar heallar an isce ar nói. Ní an isce mar tá lá náitina na Sais abhainn cosú le seo ach an gondola agus an fearr gléasta I léana bán caiimiid bheith I Venice. Ja, agus tá cumas sais I dálach ar na fear seo. Beidir ní ar an fearr seo tá cumas sais éireannach ar an fearr sin ach ar aonas tá muid I Venice ach an bhliain ba sé deacra. Tá mé smaoine na seachtaidí mar eall ar an stíl, an colour atá ar an fearr seo, freisin na spéiclaí gréine. Ceap ní raibh daoine caithfidh spéiclaí gréine roimh réally na seachtaidí, na seascaidí. Ní féidir le bheith níos déanaí ná na hochtaidí ceapan. Go ná níl an gringraf seo ó na nógadí nó ar nuair mar sin. So dearhin, Beidir na seachtaidí. Ja, ceapan caiis a bheith na seachtaidí nó ar dús cinát I Venice ceapan sé timpeall seo Venice tá an léirscáilte Venice comh aisteach nach bhfuil. Cén chuí this rud ag an eile ach mar ampla man tá tú san airport an seo cén chuí a haon tú go Venice an bhfuil ar bád áil? Sin líon a bád nacha an líon seo. Ní ddrithid é sin, well? Níl sam, ar éanos. So, Venice ceapan joim mé 2,000 pointes cum an céanát a churann mé an pointer agus thart ar 9,700 beidir níos lua beidir na seascaidí 9,700 dearhin ach ceapan beidir go sé beag níos lua na 50 nó na seascaidí. Ja, beidir 9,700 níos fearr. Ok. Ja, 9,50 bhí sé bhád níos lua. Ok, ja, for mé beag na 2,000 ar an location ach ar an year. Ja, 7,000,000 ó hin. American actor, ok, so ní raibh sam sin an fá nach raibh cuma. I dálach bhí cuma, ja, sais éireannach nó albanach mar Douglas an sline atá air. American actor Kirk Douglas in Italy for the Venice Film Festival promoting The Bad and The Beautiful. Nero is an muro film festivals acu ag an am sin. Arianos, okay. Tús racing the sais cuiseach ain. So, cin lá teolmaid an seo sin Paul McCartney, nacha. So, tá muid áit sé gan na Sasanna. An é seo Abbey Road? Tá sam ní seo an picture cáúil ó Abbey Road ach Beidir. Bhí stig déanú Greengraph eile ag Abbey Road. Ní hiagam rianna cadat ar siúil is Pony é seo. Agus an Colleen seo níl clú an Colleen ag tuairt ara. Don couple an sin. Ach fiú, man tá sé Mas Abbey Road é níl clú an cén áit bhfuil Abbey Road. So tá sé London nach. Ja, cai sé bheith London.
is féidir leis a bheith Coventry nó Cambridge nó áit go suile sin. Ach tá níos mó seans agam, mar bhí mé grá sa céadaí seán le nuairtá is agat ghfuil sé sna Stáit Aontaithe agus ní tú cinnte i gcónaí is safe bet é chun guess a chur san nua amhrac an rud céanna sasanna i gcónaí is smaoinú níos fearr é just an do pointer a chur síos i London. Deartháin London ní clóm cén áit ag ceapan más Abbey Road é, níl sé i lór London. Beidir hús an seo Wood Green, níl sam níl agam London a curbe. An bhliain sin Paul McCartney ach níl é seo ónar thosaí na Beatles mar bhí cumann níos óge spéisiú na seachtaidí, tá mé gcónaí gur an na seachtaidí gacrad sa chlé seo. Ceapam, bhfuil muid san seachtaidí daoine seo cléiste sús lán éadaí is dúracha na corna, ní raibh mé clár faoin na corna ar curbe. Cai sin a bheith na seachtaidí. Ní raibh corna suile sin acu na seascaidí ceapam. Beidir 68, 69 ach ribh sin ní raibh. Agus bhí corna níos nó aimse acu an sin sna 80idí. Suirt ar 73 beidir, 74 na sam. Guess. Ok, 77 agus bhí sé London nó mar dúirt mé beagán nó sin me guess agus an sin bhí me sin seo in aice le Camden. Ach tar sin cearcha leir ní míle Circade 63 Paul and Linda McCartney crossing Abbey Road with a pony. So ní raibh mé cinnte Linda ban céile Paul nó bhfuil siad fós le céile. Ach éonos go maith sa ceann sin i gcónaí man bhfuil tú cinnte ach tá isad go sé sasanna té go London. Again, na clúam cad atá ar siúl an seo. Is mud race nó adventure race é beidir ar ríis, but even lom zoom in a dhéanamh. Ach ní féidir an. Tá man sin áit éigean a labhraíonn siad an Spáinis mar tá Salida agin an seo agus tá Cortina cílíonn Salida bailach amach agus Cortina Curtini. Ach níl clúam cén áit ní féidir leis a bheith sa Spáin ceapam. Tá cuma ar an galín seo gras America hasí nó beidir America lór a ceap America has beidir Peru nó áit éigean go súile sin. Agus freisin an jean atá acu ar an teach seo cai sé bheith áit éigean Incan nó Mayan ceapam. Feic man dearn léirscáil sa Peru beidir, Bolivia beidir. Bolivia tá sé an seo nach ní mé géirí an sin Ecuador, Bolivia an seo. Peru, Bolivia. An Brazil ach freisin Spáinis é seo ceapan gúil sé difriúil sa fórsin Gaelish. Chile beidir ach deartháin Peru a ríis tá sé níos ábhail seo an dul Lima an seo. Ach rud éigean ag rádam beidir gúil sé hís an seo. Ok, fan hí mé le gut instinct an bhliain ní raibh méid smaoinne faoi sin ag curbe le Janie. Mar na mud races an seo agus daoine ag taistil áit na defriúla chun na mud races seo a dhéanamh is rud níos nó aimsire sin na acha. Gabhfuil sa trídeag beidir na mé cinnte sé deacra an bhliain arán seo. Gabhfuil sa trídeag. Nídeag ní go seach den áire. Caramid, ok, so bhím America has a cinntír Colombia. Waidin. People at El Tato Mud Volcano Colombia. So ní mud race é ar curbe. It's the work of the devil and endeavoured to banish him by sprinkling holy water on it. Ok, so is ashtuk. Ok, Reinos nídeag ní go seacht. So ád níos luúthe ná mar bhí méid súile. Ach simul Reinos, so ní ormid as déimí le puinte an sin
1,900 1,800 go leisce. Agus ceann deacra arís ach ceapan go muid sa rank. Tá Frankie seagna sin Flaminaire Azur sin. Hold on. Azur an Frankie sé sin no. Blue sin blue. Sa rankis ceapam ach is teanga sais Latin snack du port. Ní mé cínta ach freisin Mas Frankie sé seans nímuid sa rank beidir támuid sa Caribbean áit éigean mar tá cúpla Ilan nach bhfuil timpeall ar an áit sin a leirrítear an Frankis Liad an Port tá muid an aice le Port áit éigean mar tá Port scríomh acu an sin ach bain bhléin an a deacra fad níl technoliacht níl an phone ag aine so ceapam tá muid ag fécint ar fitriúr ó na nócaidí ach ag fécint ar an stíl sais an Caribbean arthú nach bhfuil ní ceapan go bhfuil mar sa rank má tá mar sa rank tá muid sin neisceart Franca hís an seo ní mé cínte ar churbe beidir 2000 2000 tá mé hon sais risca a thógáil an seo dul sa seans beganín cáil an áit an seo nó bhfuil Frankis acu tá áit éigean agus tá Ilan go bunasach tá Frankis agan na héisí ach nim sé héisí tá Ilan an seo áit éigean ó bhfuil an Frankis acu ar le amháin in Ilan agus an Olanis acu Aruba sin áit Olanis Curaçao Bonaire Flaminaire sí nimén an zoom out in a bhanis so man bhfuil sé an seo tá muid driblóid ceapam is na zoom out? No, ní féidir them dearhan an seo ach ní ceapan go sé ceart cóil an Porsche as cuma ní bhaid sé ceart ar min sin an bhléon 2000 beidir ach a rís seans se bháin níos luatha beidir ní déag nícaní ní déag 68 bhain tú an náire wow Pablo Picasso bhí méid smaoinú gur cuma sais recognisable ar an fear sin Pablo Picasso ní déag 68 féic ar sin beidir just is amadán mé ach Inistom an bhfuil cuma ar sin gur tógóid sin in 1968 bhí sé ar an go Perpignan ná ag an Saint-Tropez méid swinú Saint-Tropez freisin ag an méicinteach sin é nach leis an Porsche ach féic ar an stíl bhí daoine caitheamh léanaigh sulla sin agus an bhean cad atá aici an sin 1968 tá aníontas orm ach féic ar caitheoirc an seo freisin ansa seanáimse tá iontas orm ach ar aonas gáfuointe déag cosú le náid réide ní méid déanana go maith sa ceann sin ach ar aonas an báta dearnach níl aon seans chun 3,000 a áil fiú 4,000 sin Arnold Schwarzenegger nach cha ba íbhil am zoom in dhéanamh cad a dearhan sin Osram All Chickens Europe ceapam ar sin Arnold Schwarzenegger so an ceist réile an seo cinní sé Schwarzenegger níos tá sé thart ar beidir 20 bliain níos nó 5 bliain is 20 níos sa fitir seo tá sé thart ar beidir 8 anis so 60 bliain ó hin sin 1963 1963 beidir bugan níos déanaí 1966 Is sin ceart? Beidir ní sé 8 anis. Tá sé 7
Ní sé seaca 8 Beiidir agus camí ra bhíana ach osram ceapam níon Gearmánaí sé sin. Beiidir gohfuil muid san Ungar. Ní am just an stíl atá ag na daoine anseo. Tá sé beagnaí níos mó sais communist na rud aigen. Beiidir just sais guess é seo. Osram. Ba ceartm Vienna rá. Ach ceapan Budapest níl sam cén fá. So deirhin Budapest. Cínte Lord Budapest, bhí mé Budapest Orbán, so tá sé ar an seo ceapan. Ní ag seaca sé, Beiidir? Ní ag seaca seacht. Bhí sé Munich, ok, so ní sé. Ach Osram, Beiidir níl an focail omláin agam an sin nó Beiidir just is proper noun é nó an tanam atá ar an óstán ach tá iontas arm faoi sin. Ní ag seaca seacht so ar leid bhí mis congar leis an bhliain. Arnold Schwarzenegger posing in Munich to promote his recently opened gym. Okay, so we dearh bhád níos measa ná an céad ís an acarénos. 56,200 is a cúideag. So ní raibh mé really sás le sin ach bhí sé bhád níos deacra nniu bhí iontas arm le ceann nó go an sin. Bottom dá gurg siad sais summary an seo de gach picture agus ar an léirscáil gach áit na bhí tú. Gen siad é sin ar Geoguessr nar chríochnaíonn tú cluiche Geoguessr agus tá mé éirí sin éimiid go luath ar an ganéil freisin. Ach ar éanos píos graic a bhí antas i long gur bhain sibh taitnamh guys mars go nach má taon aiseolalas so feedback nó aon rud atá sbígur rá. Lá máte leis na físán seo agus ní an daithníon físán cos le seo leat bí a deagháilm hís sna chatachtaí nó ar liam.learnirishonline@gmail.com. So míle buchas guys bar mar le beaglín Timeguessr nó Beiidir Geoguessr eile i gceann 7 nó go míle buchas sláán agus beannacht.